Prince des poètes, enchanteur musicien des mots, maître de la variation et artiste de la métamorphose, Ovide a vécu à Rome, puis en relégation à Tome, au 1er siècle, principalement sous l'empereur Auguste. Il n'est toujours pas mort, comme le prouve notre lecture d'aujourd'hui, qui fait entendre nos voix malhabiles parfois, mais toujours enthousiastes, modeste contribution au cœur des 200 groupes de lecteurs du Festival européen de latin grec, sur 5 continents. Avant la mer et les terres et le ciel qui couvrent tout, le visage de la nature était un sur le globe entier. On le disait chaos, matière brute et confuse. Rien qu'un poids inerte, des semences, amoncelées sans lien, discordantes. Aucun titan alors n'offrait sa lumière au monde. Ni Phébé ne réparait, en croissant, ses cordes nouvelles, ni dans l'air, tout autour la terre n'était suspendue. Balancée sous son poids, ni vers les lointains, bords des terres amphitrite ne tendaient les bras. Quand il y avait la terre, il y avait la mer, et il y avait l'air. Mais c'était une terre instable, onde innavigable, air sans lumière, rien ne gardait sa forme, une chose empêchait l'autre. Car, dans un même corps, le froid battait le chaud, l'humide, le sec, le mou, le dur, le sans-poids, le poids. Un dieu et une bonne nature ont mis fin à cette lutte. Ils ont retranché du ciel et les terres des eaux. D'un air compact, ont séparé le ciel limpide. Ils ont déroulé les choses éparses, les ont tirées du tas aveugle, et les ont attachées en des lieux où elles s'accordent entre elles. La force du feu, impondérable du ciel, incliné, a éclaté. Elle s'est fait place au plus haut sommet, proche du feu et de l'air, en légèreté et lieu, plus lourde qu'eux, la terre, traînant de grands éléments, pressée sous son propre poids. L'humeur qui lui coule autour, habite les dernières régions, enserre le globe solide. Un dieu, quel qu'il soit, a disposé l'amas, puis l'a coupé, lui a donné des membres. D'abord la terre, et pour qu'elle ne soit pas, en ses parties inégales, il l'a arrondie en forme de grand globe. Après, il a versé les flots, a ordonné qu'ils gonflent sous les vents rapides, qu'ils entourent les rives d'une bande de terre. Il a ajouté des fontaines, d'immenses nappes d'eau, des étangs. Il a ceinturé de rives pentues les fleuves descendants. Divers selon les lieux, parfois ils sont absorbés par la terre. Ils parviennent à la mer parfois. Reçus dans une plaine d'eau, plus libre, ils cognent. Au lieu des rivages, les rives. Il a ordonné aux plaines de s'allonger, aux vallées de s'asseoir, aux forêts de se couvrir de feuilles, aux montagnes pierreuses de surgir. À droite, 2 zones. À gauche, autant. Coupe le ciel. Et une 5e, au milieu, est plus chaude. Le lourd fardeau qu'enferme le ciel est divisé en parts égales. Le Dieu en a eu soin. Autant de régions marquent la terre. Celle du milieu n'est pas habitable à cause de la chaleur. La neige haute en couvre 2. Aux 2 autres, intermédiaires, le Dieu a donné, avec le feu et le froid, l'équilibre. L'air s'étend au-dessus. Il est plus léger que la terre, et plus léger que l'eau, et plus lourd que le feu. Qu'ici s'installent les brouillards, ici les nuages, dit-il, ici les tonnerres qui émeuvent les esprits d'hommes, ici les vents qui font les foudres et les éclairs. Le Créateur du monde ne leur donne pas sans frein l'air à posséder. À peine peut-on les empêcher, maintenant que chacun mène les souffles de son côté, de déchirer le monde,
tant est grande la discorde des frères. Eurus recule vers l'aurore, et le règne des Nabatéens vers la Perse, et les Crètes soumises aux rayons du matin. Vespère et les rivages qui tédient le soleil couchant sont proches de Zéphyr. L'horrible Borée envahit la Scythie et le septentrion. La terre en face se moue sous les nuages qui y vivent et sous l'austère pluvieux. Au-dessus des vents, le Dieu a posé, fluide sans pesanteur, l'éther. Il n'y a rien en lui de terrestre. À peine le Dieu a-t-il tout clôturé dans de surlimites que, cachés sous la masse qui les écrasait depuis longtemps, les étoiles ont commencé à mettre le feu au ciel. Palakena ou Veselugal sem ser vivo, Achtlos ideusech molam em solo celeste, Kube auspeisos beyantes habita la sondash. Ashfelach kube a terra o agil ar ash avesh. Noble, capable de haute pensée, un animal manquait encore pour dominer les autres. Nace o même ou felo comme ce même divino, o autor de tudo, origem do mundo meior. Ou a terra resem separada do alto eter retinha, o se même do seu ser mau. Misturando a chuva o nacido de Japeto, plasmu a imagem de deusech potentes. Alors que les autres animaux, courbés, regardent la terre, il donne à l'homme une tête qui se lève, il lui ordonne de voir le ciel et de dresser haut son visage vers les étoiles. Ainsi, jadis brute et sans image, la terre transformée se couvre de figures d'hommes inconnus. Aurea prima sata est aetas, quae vindique nullo, sponte sua, sine lege fidem rectumque colebat, poena metusque aberrant, nec verba minentia fixo, aere legebantur, nec suplex turba timebat, vidicis ora sui, sed erant sine vindique tutti, non dum caesa suis, peregrinum ut viseret orbem, montibus in liquida spinus descenderat undas, miracle mortales praeter sua litora morant, non dum praecipites cingebant oppida fossae, non tuba directi, non aeris cornua flexi, non galeae, non ensis erat, sine militis usu. Molia securae peragebant otia gentes, ipsa quoque, in munis rastroque, intacta nec ulis. Saucia vomeribus persedabat omnia telus, contentique quibis, nullo cogente creatis, arbuteos fetus montanaque fraga legebant, cornaque et induris aerentia mora rubetis, et quae deciderant patula luis arbore glandes, ver erat aeternum placidique tependibus auris, mulcebant zephirinato, sine semine flores, mox etiam fuges, telus inarata ferebat, nec renuatus ager gravidis canebat arestis, flumina iam lactis iam flumina nectaris ibant, flawaque de uridi stilabant illice mela. When Saturn was banished to gloomy Tartarus and Jupiter ruled the world, then came the people of the age of silver, that is inferior to gold, more valuable than yellow bronze. Jupiter shortened spring's first duration and made the year consist of 4 seasons: winter, summer, changeable autumn, and brief spring. Then parched air first glowed white scorched with the heat, and ice hung down frozen by the wind. Then houses were first made for shelter. Before that, homes had been made in caves and dense thickets or under branches fastened with bark. Then seeds of corn were first buried in the long furrows, and bullocks groaned burdened under the yoke. Als drittes folgte nach jenem das bronzene Geschlecht nach, wilder in seinem Charakter und entschlossener zu schrecklichen Waffen, dennoch nicht verbrecherisch. Von hartem Eisen ist das Letzte. Sofort brach in das Zeitalter des schlechteren Metalllader jeder Frevel. Es floh in Scham, Wahrheit und Treue. Le marin donnait ses voiles au vent qu'il ne connaissait pas encore, et, longtemps debout sur le haut des monts, le bois des coques sautait dans les flots inconnus. À tous, comme les lumières du soleil et les brises, et la terre, que le géomètre prudent limite de longues frontières. On lui réclame maisons et aliments, c'est une riche terre.
mais on va aussi dans ses viscères et les richesses qu'elle cache, rangées aux ombres du Styx, on les extrait. Und gleich waren das schädliche Eisen und das Gold noch schädlicher als das Eisen hervorgekommen. Es kommt der Krieg hervor, der mit beiden kämpft, und mit blutiger Hand schüttelt er die klirrenden Waffen. Man lebt vom Raub, nicht ist der Gastfreund von dem Gastfreund sicher, nicht der Schwiegervater vor dem Schwiegersohn, sogar die Bruderliebe ist selten. Es trachtet der Mann nach dem Tod der Ehefrau und jene nach dem des Ehemanns, schreckliche Stiefmütter mischen gleichmachenden Eisenhund, der Sohn forscht vor der Zeit nach den Jahren des Vaters. Besiegt liegt darnieder das Pflichtgefühl und die Jungfrau Astrea verließ als letzte des himmlischen, die von Mordblut triefenden Länder. Und damit der hohe Himmel nicht sicherer sei als die Länder, trachteten die Giganten, so erzählt man, nach dem Himmelmann Herrschaft, trugen Berge zusammen und türmen sie bis zu den hohen Gestirnen. Tum pater omnipotens miso perfregit Olympum, fulmine et excusit subjecto telion osae. Als die ausgeschlachten Leiber, bedeckt von eigenem Riesenbau, dalagen, war die Erde, so erzählt man, von vielem Blut ihrer Söhne überströmt, ganz nass und hat das noch warme Blut belebt, und damit die irgendwelche Erinnerungenzeichen an ihre Nachkommen erhalten blieben, verwandelte sie es in die Gestalt von Menschen. Le marin donnait ses voiles au vent qu'il ne connaissait pas encore, et longtemps debout sur le haut des monts, le bois des coqs sautait dans les flots inconnus. Quae pater ut sumna vidit, Saturnus arche, ingemit et facto non dum vulgata recentri. Foeda Lucaniae referens convivia mensae, ingentes animo, et ignas iue concipitiras, concilium quocat, tenuit mora nulla vocatos, esquia subliminis caelo manifesta sereno, lactea nomen abet, candore notabilis ipso. Ac iteres superis ad magni tecta tonantis, recalumque domum, dextra laevaque deorum atria nobilium valvis celebrantur apertis, leps habitat diversa locis ac parte potentes, calicolae clariqui sues posuere penates. Este lugar es al que, si a las palabras la audiencia se diera, yo no temería haber llamado los palacios del gran cielo. Así pues, cuando los altísimos se sentaron en su marmóreo receso, más excelso él por su lugar y apoyado en su cetro marfileño, terrorifica. De su cabeza sacudió 3 y 4 veces la cabellera con la que la tierra, el mar, las estrellas mueve. De tales modos, después, su boca indignada libera. Non ego pro mundi regno magis, ancius illa tempestate fui. Qua cantum quisque parabat inicere, anguipedum captivo bracia caelo. Oui, l'ennemi était sauvage, mais cette guerre dépendait d'un seul corps, d'une seule race. Aujourd'hui, sur toutes les terres qu'énérés cerclent et claquent, il faut perdre le genre humain. Je le jure, par les fleuves d'en bas qui glissent sous ces terres jusqu'au bois du Styx. J'ai tout essayé. La blessure est sans remède. Il faut trancher au fer pour épargner la part intacte. Sunt mihi semidei, sunt rustica numina num fae, faunique, saturique, et monticolae sinua. Quos quoniam caeli nandum dignamur honore, quas dedimus certe terras habitare sinamus. Dieu d'en haut, est-ce que vous les croyez en sécurité, quand moi, qui vous possède et dirige avec la foudre, j'ai été piégé par Lycaon, connu pour sa sauvagerie? Cum fremuere omnes stadisque ardentibus ausum taliades poscun. Sic, cum manus impiaceavit, sanguini caesareo Romanum extinguere nomen. Atonitum tantae subito terrore ruinae, humanum genus est totusque perorvit orbis. Nec tibi grata minutus pientas Auguste tuorum est, quam fui illa iui, qui postquam voce manuque, murmura compresit, tenuere silentia cunti.
substiti tout clamor, presus gravitate regentis. Jupiter hoc iterum sermone silentia opit. L'homme a payé sa peine, n'ayez crainte. Son délit et ma vengeance, je vous les dirai. La mauvaise réputation de cet âge avait touché mes oreilles. Je la désirais fausse, mais voilà. Je glisse de l'Olympe et, Dieu sous l'image d'homme, j'arpente les terres. Ce serait trop long. Tant de torts je trouve partout de les énumérer. Ma réputation est au-dessous du vrai. J'étais passé par l'horrifiant Ménal, aux cachettes de bêtes fauves, par le Silène et les pinèdes gelées du Lycrée. Me voici au lieu et au toit inhospitalier du tyran d'Arcadie. J'entre. Les vieux crépuscules poussaient vers la nuit. Je donne signe que le Dieu est venu, et la foule commence à prier. D'abord, Lycaon rit des offrandes pieuses, puis il dit: Je vais tester, en combat ouvert, si ce Dieu n'est pas mortel. On ne pourra pas douter de la vérité. La nuit, je suis lourd de sommeil. Il veut me perdre de mort subite. Voici une épreuve de vérité. Cela ne lui suffit pas. Un otage envoyé de chez les Molosses, d'un trait, il lui coupe la gorge et, ses membres mi-morts, dans les eaux bouillantes, il les ramollit. Les autres, il les fait griller sur le feu. À peine a-t-on posé le repas sur la table que, de ma foudre de vengeance, je fais tomber le toit sur un foyer bien digne de son maître. Effrayé, celui-ci s'enfuit. Il tombe dans le silence des bois et hurle en vain. Essaie de parler. La bouche en elle concentre toute la fureur entrée. Son désir de meurtre, il l'exerce sur les troupeaux. Maintenant encore, il luit du sang. Ses habits s'effacent en poils, ses bras en jambes. Il devient loup et garde des traces de son ancienne forme. Même blancheur, visage de même violence, même brillance dans les yeux, même image de cruauté. Une seule maison est tombée, elle n'était pas la seule à devoir périr. Là où s'étend la terre, là règne la bestiale Érinie. Tu croirais qu'on complote des crimes, que tous, au plus tôt, subissent les peines méritées. Telle est ma façon de voir. Les uns approuvent la parole de Jupiter et stimulent sa colère grondante. Les autres se contentent d'acquiescer. Mais la perte du genre humain est une douleur pour tous. Une terre privée d'hommes, se demande-t-on. Quelle forme future aura-t-elle? Qui apportera aux autels l'encens? Aux bêtes est-on prêt à donner la terre à peupler? On demande et il répond. Il aura soin lui-même de tout, le roi des dieux. Il ne faut pas s'agiter. Il promet une lignée différente de la précédente, d'origine merveilleuse. Déjà, le dieu va jeter ses foudres sur toutes les terres. Il craint que les terres sacrées, à force de feu, ne conçoivent des flammes et que sa longue voûte ne brûle. Il y avait dans le destin, il s'en souvient, un temps où la mer, où la terre et les royaumes du ciel seraient pris, brûleraient, où la masse assiégée du monde souffrirait. Alors, il pose les lances fabriquées par les cyclopes et choisit une autre peine. Perdre le genre humain sous les eaux, faire tomber de tout le ciel des pluies d'orage. Aussitôt, il enferme l'Aquilon dans les grottes d'Éole, et tous les souffles qui font fuir les nuages accumulés. Il envoie Notus. Notus s'envole, aile mouillée, terrible, couvert au visage d'une ténèbre de poids. Sa barbe est lourde de pluie. De ses cheveux blancs, l'eau coule. Sur son front siègent les brouillards, ruissellent ses plumes et son sein. De sa large main, il presse les nuées suspendues, et les fracas se fait. Des averses serrées tombent de l'éther. La messagère de Junon, de toutes les couleurs. Iris absorbe l'eau et les offre aux nuages. Les moissons sont terrassées et pleurées des paysans. Elles gisent, regrettées. Le vent travaille d'une longue année perdue. La colère de Zeus ne se contente pas du ciel. Son frère bleu, Azur, l'aide de ses eaux ailées. Il convoque les fleuves. Il entre au toit de leur maître. Pas besoin de longs discours, leur dit-il. Venez vos forces, voici le travail. Ouvrez vos maisons, brûlez les digues, à vos flots, lâchez les rênes. Il ordonne, ils y vont, ouvrent les bouches des fontaines, roulent d'une course sans frein jusqu'à la mer. Il frappe la terre de son trident. Elle tremble, et sous le mouvement, ouvre le chemin des eaux. Vagabond, les fleuves se ruent à travers les champs.
avec les récoltes, prennent tout. Arbres, troupeaux, hommes, toits et hôtels, et avec objets sacrés. Si une maison a tenu bon, a su résister debout à un si grand mal, l'eau plus haute en couvre le sommet. Engloutie, ces tours s'enfoncent dans l'abîme. Entre la mer et la terre, il n'y a plus de limite. Tout est océan. L'océan est sans rivage. L'un s'installe sur la colline, l'autre sur le bec d'une barque, agite les rames, là où hier il labourait. L'un sur ses moissons et le fait de sa maison immergée navigue. L'autre pêche un poisson au sommet d'un ormeau. On jette l'ancre au hasard, dans une prairie verte. Les coqs courbes frottent sous elles les vignes, et là où les chèvres frêles ont brouté l'herbe, des phoques informes posent leur corps. Sous l'eau, les néréides admirent bois, villes et maisons. Les dauphins vivent dans les forêts, se jettent aux plus hautes branches, cognent et bousculent les troncs. Nage le loup au milieu des brebis, loin de porte les lions fauves, loin de porte les tigres, et ni aux sangliers ses forces de foudre, ni aux cerfs emportés les jambes rapides ne sont utiles. Depuis longtemps il en a cherché des terres où se poser. Sur la mer l'oiseau errant se laisse tomber, les ailes lasses. L'immense liberté de l'océan a couvert les collines, et d'un nouveau flot frappe les pointes des montagnes. La plupart des êtres sont pris par l'onde, et ceux que l'on épargne, de longs jeûnes, par manque de nourriture les domptent. Le Phocide sépare les Aoniens des champs de l'État. Terre fertile quand c'était terre, mais en ce temps-là, morceau de mer, large plaine d'eau précipitée. Ici une montagne aux deux sommets, abrupte, cherche les astres sous le nom. Le Parnasse, ses pointes dépassent les nuages. I più belle caïon, l'âme qui terrat exerat aequor, cum consorte tori parua rate ou ectus adeasit. Corricidas infeas et nomina montis, adorant fatigi quamque, tenique tunc oracla tenebat. Non ilium melior quisquam nec amantior, aeque vir fuit, aut iliam encientior, ulia deorum. When Jupiter, saving Earth from high, beheld it in a lake of water lie, that where so many millions lately lived, but two, the best of either sex, survived, he loosed the northern wind. Fierce brewers flies to puff away the clouds and purge the skies. Serenely, while he blows, the vapors driven will discover heaven to earth, and earth to heaven. The billows fall, while Neptune lays his maze on a rock sea and smooths its furrowed face. Already, Triton, at his core, appears above the waves, a Trojan rope he wears, and in his hand a crooked trumpet bears. The sovereign bids him peaceful sounds inspire, and give the waves the signal to retire. His wearisome shell he takes, whose narrow vent grows by degrees into a large extent. Then give it breath, the blast with double sound runs the wide circuit of the world around. The sun first heard it in his early east, and met the rattling echoes in the west. The waters, listening to trumpets roll, obey the sermons and forsake the shore. A thin circumference of land appears, and hers, but not at once, a visage raised, and peeps upon the seas from upper grounds. The streams, but just contained within their bounds, by slow degrees into the channels crawl, and hers increases as the waters fall. In longer time the loops, the tops of trees appeared, which murd on their dishonored branches bear. Pasque diem longuam nudata, cacumina siluae, ostendunt, limumque tenent in frondere lictum. Il priait les nymphes du Parnasse, les divinités de la montagne, et Thémis, la fatidique qui alors rendait les oracles. Aucun homme meilleur ni plus amoureux de justice que lui, aucune femme plus respectueuse des dieux qu'elle. Jupiter, quand il voit que le monde baigne dans ses marais liquides et qu'il reste de tant de milliers un seul homme et qu'il reste de tant de milliers une seule femme, tous les deux innocents, tous les deux soucieux des divinités, disperse les nuées, et alors que l'Aquilon écarte les pluies, montre au ciel la terre et les terres à la terre. La colère de la mer ne dure pas, et d'un trait à 3 pointes, le maître des mers adoucit les eaux et par-dessus l'abîme, dressé, couvert aux épaules de son pourpre natif, fait venir Triton bleu azur. Qu'il souffle, ordonne-t-il dans le coquillage sonore, les flots et les fleuves qui les renvoient à son signal.
Celui-ci prend la trompette creuse, tortillée qui s'efface, large de la base du pavillon, qui, en pleine mer, quand elle avale les airs, remplit de sa voix les rivages d'un côté de l'autre de Phébus. Elle a touché la bouche du dieu que mouille la barbe ruisselante, elle a chanté exalté l'ordre du retrait, de toutes les eaux des terres, elle est entendue, et de toutes les eaux des mers, entendues des eaux, elle les contraint toutes. Maintenant, la mer a un rivage, le lit des rivières est plein. Les fleuves descendent, on voit monter les collines, surgir la terre, croître les lieux, décroître les eaux, et après un long jour, les forêts montrent, leurs cimes nues, elles portent sur leur front un peu encore de limon. Le monde est revenu, quand il le voit vide, quand il le voit les terres désolées faire un profond silence. Deux Caillons avec des larmes dit à Pyrrha. Oh ma sœur, oh ma femme, oh unique chose. Toi, à qui une même famille, l'origine de nos pères, que le mariage continue, maintenant les dangers nous unissent. Des terres que voient le couchant et le levant, nous restons le seul peuple. La mer possède le reste. Nous ne pouvons pas encore lutter à la vie avec certitude. Encore les nuées terrorisent ma pensée. Si, sans moi, tu avais été arrachée à la mort, malheureuse, comment ferais-tu? Comment? Seule, supporterais-tu la peur? Qui consolerait ta souffrance? Je te suivrai, ma femme. Mais moi, crois-moi, si l'océan te prenait, je te suivrai, ma femme, et l'océan me prendrait. Oh, si je pouvais refaire des peuples avec l'art de mon père, et verser des âmes dans la terre façonnée. Maintenant, le genre humain, c'est nous deux. Ainsi, l'ont voulu les dieux, nous restons seuls échantillons des hommes. Il dit, et tous deux pleurent. Ils veulent prier à la force céleste et demander de l'aide aux oracles sacrés. Sans attendre, ils vont aux eaux du Céphis. Elles ne sont pas limpides, coupent déjà le tracé connu. Ils versent un peu de l'eau puisée sur leurs vêtements et leurs têtes. Ils tournent leurs pas vers le sanctuaire de la déesse sacrée. Les pentes du doigt blanchissaient d'une vilaine mousse et les autels debout étaient sans feu. Devant l'escalier du temple, l'un et l'autre se couchent et penchés au sol dans l'épouvante donnent des baisers à la pierre gelée. Ils disent: Si sous les prières justes des divinités vaincues s'accomplissent, si la colère de la déesse se retourne, dit Thémis, par quel art réparer la ruine de notre espèce? Offre ton aide très douce aux choses humaines. La déesse est émue errant cet oracle. Éloignez-vous du temps, couvrez-vous la tête, détachez vos ceintures, et derrière votre dos jetez les eaux de la grande vieille mer. Ils restent longtemps saisis. Pyrrha rompt le silence, la première et refuse d'obéir aux ordres de la déesse. Elle demande pardon d'une voix épouvantée de blesser avec des joues jetées les ombres d'une mer. Ils cherchent cependant à comprendre dans les ténèbres aveugles les paroles obscures et les agitent en eux et entre eux. Le fils de Prométhée caresse la fille d'Épiméthée des paroles apaisantes et... Au monde d'intelligence me trompe, où les oracles religieux ne commandent jamais l'acte barbare. La terre est une grande vieille mer. Les cailloux dans le corps de la terre, on peut les dire des eaux. On nous ordonne de les jeter derrière notre dos. La fille du titan est touchée de l'interprétation de son mari. Elle doute pourtant de son espoir. Ils se méfient tous deux des conseils célestes, mais quel danger à essayer. Ils s'éloignent, voilent leur tête délace leur tunique, et on voit derrière leurs pas les cailloux qu'on a dit. Les pierres, qui le croirait, mais l'histoire en témoigne, commencent à perdre leur dureté, leur rigidité. Un peu de temps pour s'amollir, pour Amolie prendre forme. Bientôt elles grandissent, une plus douce nature leur vient de sort, mais ce n'est pas évident qu'on peut voir une forme d'être humain, comme une ébauche dans du marbre, imprécise, semblable à une statue brute dont une part, avec un peu de suc est humide, et faite de terre, la forme nouvelle sert de corps. Ce qui est solide et ne peut être fléchi se change en os, ce qui est vaine sous le même nom demeure. En un bref instant, sous la volonté des dieux, les pierres envoyées par les mains d'un homme prennent figure d'homme, du geste d'une femme, et une femme est réparée. Depuis, nous sommes une race dure qui connaît les peines. Nous témoignons de l'origine de notre naissance. D'autres bêtes en formes diverses, la terre en accouche seule. Quand la vieille humidité par le feu du soleil est réchauffée, que la boue et les eaux des marécages sont gonflées de chaleur et que les semences fertiles des choses, nourries dans un sol de vie, comme dans le ventre d'une mère, ont poussé. Après du temps, elles prennent figure. Ainsi, quand le Nil aux 7 bouches déserte les champs mouillés et ramène ses eaux dans la coque ancienne, quand le reste des limons s'échauffe sous l'étoile du ciel, les paysans, sous les modes de terre retournés, trouvent plein de bêtes.
certaines à peine ébauchées, au moment même de naître, certaines inachevées. Il les voit tronquées et dans les mêmes corps, souvent une partie vit, quand une partie est de terre brute. En effet, l'humide et le chaud, s'ils trouvent l'équilibre, conçoivent. De ces deux principes tout naît. Le feu combat l'eau, mais la vapeur humide crée toutes les choses et la discorde avec la concorde s'est enfantée. Lorsque la terre boueuse du déluge récent blanchit sous le soleil du ciel et la haute chaleur, elle produit des images innombrables, ramène les figures anciennes, crée les monstres nouveaux. Peut-être ne l'a-t-elle pas voulu, mais toi aussi, grand Python, elle t'a engendré. Pour les peuples nouveaux, serpent inconnu, tu étais la terreur. Tant tu tenais d'espace, de haut en bas de la montagne. Le dieu porteur d'arc, qui n'a jamais usé d'une telle arme que contre les daims et les chevaux qui fuient, 2000 traits t'accablent, vide, presque son carquois, te tue, venin versé dans les blessures noires. Pour que l'histoire ne puisse détruire la réputation de son œuvre, il institue les jeux sacrés et un concours célèbre qu'on appelle l'épitique, du nom du serpent dompté. Ici, les jeunes qui de leurs mains, de leurs pieds et des roues de leurs chars ont vaincu reçoivent pour hommage une couronne de chêne. Il n'avait pas encore le laurier. Il couronnait sa tête ravissante, sa longue chevelure de toutes sortes de feuillages. Phoebus. Le premier amour de Phoebus est Daphné du Péné. Ce n'était pas le hasard qui la lui a donné, mais la colère cruelle de Cupidon. Le dieu de Délos, tout fier, juste après que le serpent a été vaincu, voit Cupidon courber les deux côtés de l'arc et tendre la corde. « Que fais-tu, petit rigolo, avec cette arme de force » dit-il. « C'est un poids pour mes épaules à moi. Moi, je sais blesser une bête, je sais blesser un ennemi. Le gros python qui pressait de son ventre pestiféré des arpents de terre, je l'ai abattu de mes innombrables flèches. Toi, avec ta torche, contente-toi d'exciter je ne sais quels amours. Ne cherche pas ma gloire. » Le fils de Vénus. Ton arc perce tout, Phébus, mais tu es percé du mien. Oui, tout animal recule devant un dieu. Oui, ta gloire est plus petite que la mienne. Il dit. Il broie l'air de ses ailes frappées et vif s'installe à la cime ombragée du Parnasse. De son carquois, il sort deux flèches aux différents emplois. L'une fait fuir, l'autre fait l'amour. Celle qui fait l'amour est dorée et brille sur sa pointe acérée. Celle qui fait fuir est épaisse, elle a du plomb sous le roseau. De la dernière, le dieu perce la nymphe du Péné. De l'autre, il blesse les moelles d'Apollon en passant par l'os. Tout de suite l'un aime, l'autre fuit le mot aimé. Dans les cachettes des forêts, dans les dépouilles des bêtes capturées, elle se plaît, égale de Phoébé la non mariée. Une bandelette serre ses cheveux en désordre, beaucoup la désirent, elle tourne le dos au désir, ne supporte ni ne connaît les hommes, court dans les bois reculés. Qui est Hymen, amour, qu'est-ce que le mariage? Elle ne veut pas savoir. Souvent son père dit « Tu me dois, ma fille, un gendre !» Souvent son père dit « Enfant, tu me dois des petits-enfants !» Elle déteste comme un crime les feux des unions, baigne de son beau visage d'une rougeur d'onde, et ses bras blancs s'accrochent au cou de son père. « Dani perpetua genitor carissime dixit, virginitate fui, dedit hoc pater onvedianae. » Il acquiesce. « Mais ton charme empêche qu'il en soit comme tu veux, ta beauté s'oppose à ton vœu. » Phébus aime. Il désire s'unir à Daphné depuis qu'il l'a vue. Il espère ce qu'il désire. Ses oracles trompent. Comme les tiges légères brûlent quand on a ôté les épis, comme les haies s'enflamment quand un voyageur de hasard en approche sa torche, ou on laisse brûler le feu en plein jour, ainsi le dieu se laisse aller aux flammes. Ainsi dans sa poitrine, il brûle et nourrit avec espoir un amour impossible. Il regarde les cheveux sauvages descendre dans le cou et... Oh, s'ils étaient coiffés! Il voit, palpitant de feu, comme des étoiles, les yeux. Il voit la bouche. La voir n'est pas assez. Il loue les doigts, les mains, les avant-bras, les bras nus plus qu'à moitié, et ce qui est caché, il le croit plus beau. Elle fut plus vive que la brise légère. Elle ne s'arrête pas quand il l'appelle. Nymphe, je t'en prie, arrête. Ce n'est pas un ennemi qui te suit. Nymphe, arrête. L'agnelle fuit le loup, la biche le lion, et la colombe, d'une aile frissonnante, l'a eu. Chacune son ennemi. Moi, c'est par amour que je te suis. Pauvre de moi, si tu tombais, si les ronces marquaient tes jambes indignes de blessures, si je te causais de la douleur. Ils sont escarpés, les lieux où tu cours. Doucement, je t'en prie, retiens ta fuite, je te suivrai doucement.
apprends à qui tu plais. Je n'habite pas les montagnes, je ne suis pas berger, je ne garde ni troupeau ni bétail, je ne suis pas une brute. Tu ne sais pas folle, tu ne sais pas qui tu fuis, c'est pour ça que tu fuis. La terre de Delphes est à moi, elle veille sur Claros, Ténédos et le royaume de Patara. Jupiter est mon père, par moi ce qui sera a été et se dévoile. Par moi les champs s'accordent à la lyre. Elle est sûre ma flèche, mais il y en a une plus sûre que la mienne, qui a blessé mon cœur vide. J'ai inventé la médecine. Dans le monde, on m'appelle sauveur et les pouvoirs des herbes me sont soumis. Malheur à moi, aucune herbe ne soigne l'amour, ils ne servent pas leur maître, mais les autres mes talents. Il va parler encore, mais la fille du Péné, à la course craintive, fuit. Le laisse là, lui et ses mots inachevés. Elle est toujours aussi belle. Les ventes dénudent son corps, les souffles en face font palpiter sa robe, et légère, la brise lui pousse les cheveux en arrière. La beauté grandit dans la fuite. Le jeune dieu ne supporte plus de se perdre en douceur et, comme le lui conseille l'amour, d'un pas déchaîné, il la suit à la trace. Comme le chien de Gaule sur une plaine libre voit un lièvre, à toutes jambes l'un cherche la proie et l'autre le salue. L'un semblable à qui croque déjà, espère tenir et serre les traces en tendant le museau, l'autre ne sait pas s'il est pris aux morsures, s'arrache et laisse la gueule qu'il accrochait. Ainsi le dieu et la fille, lui mu par l'espoir, elle par la peur. Il la poursuit encore, aidé des ailes d'amour. Il est plus rapide, refuse le repos au dos de la fugitive, touche, souffle sur la chevelure couvrant les épaules. La fille n'a plus de force, toute pâle et vaincue de fatigue après la fuite vive. Elle regarde les eaux du Péné. Fer, pater, inquit opem, si flumina nuben abetis, qua niminium placui mutando perde figuram. La prière à peine finie, une lourde torpeur envahit les bras. Le sein doux est cerclé de fine peau. En feuillage, les cheveux, en branches, les bras poussent. Le pied jadis si vif, colle aux racines figées. La tête et la cime, une splendeur demeure en elle. Phoebus l'aime encore, et, la main posée sur le tronc, il sent son cœur palpiter sous l'écorce nouvelle, et embrasse les branches comme les bras. Et de toute sa force, il donne des baisers au bois, et le bois renvoie les baisers alors. Puisque tu ne peux pas être ma femme, tu seras mon arbre, dit-il. Ma chevelure te portera toujours, laurier, ma cithare te portera, mon carquois te portera. Tu assisteras les chefs latins, quand à leur triomphe, une voix joyeuse chantera, quand le Capitole contemplera les longs cortèges. Aux portes d'Auguste, gardienne très fidèle, devant le seuil, tu te tiendras et protégeras le chêne du milieu. Comme ma tête, jamais rasée, reste jeune, toi aussi tu porteras l'honneur perpétuel de son feuillage. Paillant a fini. Le laurier de ses branches juste formées s'incline. Il a semblé qu'une tête s'agitait à la cime. Il est un petit bois en aémonie, fermé de chaque côté par une forêt abrupte. On l'appelle tempé. Au milieu, le Péné qui sourd du pied du pin se roule dans des eaux d'écume. D'un lourd remous, il assemble les nuées qui agitent des fumées légères, du haut des forêts, et fait tomber la pluie et fatigue de bruit son entourage et au-delà. Ici, la maison, le siège, le repère secret du grand fleuve. Ici, assis dans une grotte faite de pierre, aux eaux et aux nymphes qui habitent les eaux, il donnait des lois. Les fleuves qui se retrouvent ici, d'abord ceux du pays qui ne savent s'ils doivent féliciter ou consoler un père, le Sperchios au peuplier, l'infatigable Énipée, le vieil Éridane, le doux Amphrysos et Aéas, et bientôt d'autres fleuves qui, où les emportent l'élan, conduisent les eaux épuisées par l'errance à la mer. Inachus seul est absent. Retiré au fond de son antre, il grossit de ses larmes les eaux. Triste de sa fille Io, il la pleure comme perdue. Il ne sait si elle vit ou si elle est chez les mânes. Il ne la trouve nulle part, il la pense nulle part et dans son cœur craint le pire. Jupiter l'a vue, revenant de chez son père, le fleuve, et... O Virgo digna tuoque beatum, nescio quem factura toro pete, umbra saltorum nemorum. Dum calet et medio sol est ascitissimus orbe. Quodsi solatimes latebras intrare ferrarum, praeside tutta deo nemorum secreta subibis. Nec de plebedeo, sed qui caelestia magna sceptra manuteneo, sed qui vaga fulmina mito. Ne fugime. Fouquiebat et Nil. Déjà, elle a quitté les pâturages de l'herbe et les champs semés d'arbres du Lycrée, quand le dieu, d'un large brouillard, cache les terres et la tient et lui ôte fuite et pudeur. Cependant, Junon inspecte les campagnes. Que des nuages volants fassent un visage de nuit au jour brillant l'étonne,
Les nuages ne viennent pas du fleuve, elle le voit, ni ne sont renvoyés par la terre humide. Son époux, où est-il? E, ben conoscendo le infedeltà del marito, sorpreso tante volte in flagrante, si volse intorno a guardare dove fosse, poiché non lo trovò in cielo. Où je me trompe, où je me trompe, où je suis trompée, dit-elle. From the dome of heaven she glided down and stood upon the earth and bade the clouds recede. But Jove had known the coming of his queen. He had transformed the lovely Io so that she appeared a milk-white heifer, formed so beautiful and fair that envious Juno gazed on her. She queried, whose, what herd, what pace your fields, as if she guessed no knowledge of the truth. And Jupiter, false-hearted, said the cow was us begotten, for he feared his queen might make inquiry of the owner's name. Juno implored the heifer as a gift. What then was left for the father of the gods? It would be a cruel thing to sacrifice his own beloved to a rival's wrath. Although refusal must imply his guilt, the shame and love of her almost prevails. But if a present of such little worth were now denied the sharer of his couch, the partner of his birth, it would prove indeed the earth-born heifer other than she seemed, and so he gave his mistress up to her. Juno, regardful of Jove's cunning arts, lest he might change her to a human form, gave the unhappy heifer to the charge of Argus, Aristorides, whose head was circled with 100 glowing eyes, of which but 2 did slumber in their churn, whilst all the others kept on watching guard. Whichever way he stood, his gaze was fixed on Io. Even if he turned away, his watchful eyes on Io still remained. He let her feed by day, but when the sun was under the deep world, he shut her up and tied a rope under her tender neck. De feuillage d'arbres et d'herbes, amère elle se nourrit, comme oreiller elle à la terre, pas toujours du gazon la malheureuse, et elle boit des eaux fangeuses. Quand elle veut, suppliante, tendre les bras vers Argus, elle n'a pas de bras à tendre vers Argus. Elle essaie de se plaindre, sort de sa bouche des mugissements et s'effraie des sons. Sa propre voix la terrorise. Elle vient aux rives où elle avait l'habitude de jouer, les rives d'Inachus, et regarde dans l'eau ses cornes nouvelles. Elle s'effraie, étrangère à elle-même, recule, fuit. Les naïades ne la reconnaissent pas, Inachus ne la reconnaît pas. Qui est-elle? Mais elle suit son père et elle suit ses sœurs, et se laisse toucher et s'offre à ceux qui l'admirent. Le vieil Inachus lui tend les herbes qu'il accueillit. Elle lèche la main du père, donne des baisers dans sa paume, ne retient pas ses larmes. Si les mots suivaient, elle supplierait, à l'aide, dirait son nom et son histoire. Les lettres, au lieu des mots, qu'elle trace du pied dans la poussière, révèlent avec tristesse son corps changé. Que je suis malheureux! Crie le père d'Inachus, et aux cornes de sa fille gémissante, au cou de la génisse de neige, il s'accroche. Que je suis malheureux! Répète-t-il. Toi, cherché par toutes les terres, tu es ma fille. Je ne te trouvais pas, je t'ai trouvé. Mon chagrin était plus léger avant. Tu te tais à mes paroles, tu n'en réponds aucune. Juste tu pousses de ta profonde poitrine des soupirs. Tu ne peux que ça, tu mugis à mes mots. Ignorant, je préparais ton lit, les torches nuptiales. J'y vais en premier espoir, un gendre, en second, des petits-enfants. Dans un troupeau, tu prendras un homme, dans un troupeau, un fils. Mes grandes douleurs ne peuvent finir avec la mort. Hélas, je suis Dieu. La porte du trépas qui m'est fermée croit en attend sans limite mes chagrins. Argus étoilé, Dieu repousse le pleureur, arrache au père la fille et dans divers pâturages la traîne. Il s'installe au plus haut de la cime d'une montagne et, de là, assis, guette de tous côtés. Le chef des dieux ne supporte plus les grands mots de Io. Il appelle son fils, que l'étincelante Pléiade a fait naître, lui ordonne de faire mourir Argus. Un petit moment, et les ailes à ses pieds, la baguette qui endort dans sa main puissante, le casque sur les cheveux, le fils de Jupiter prépare tout. Du palais du père, il saute sur la terre. Là, il enlève le casque et pose les plumes. Il garde la baguette. Il conduit, comme un berger, à travers les campagnes écartées, les chèvres, qui l'amènent et chantent sur des roseaux joints. Le gardien de Junon, pris par la voix nouvelle et par l'arbre. Qui que tu sois, tu peux t'asseoir avec moi sur ce rocher, dit Argus. Et, pour le troupeau, l'herbe n'est meilleure nulle part ailleurs. Vois cette ombre, bon auberger. Le petit-fils d'Atlas s'assit, parle beaucoup,
tient sous le discours le jour qui fuit, fait chanter les roseaux attachés pour vaincre les yeux qui veillent. L'autre se bat contre les sommeils mollissants. Si la torpeur prend quelques-uns de ses yeux, d'autres restent éveillés. Il demande. La flûte vient d'être inventée. Comment elle a été inventée? Alors le dieu. Dans les montagnes glacées d'Arcadie, plus célèbres que les amadriades de Nonaclis, il y avait jadis une naïade. Les nymphes l'appelaient Syrinx. Plus d'une fois, elle a évité les satyres qui la suivaient, et tout ce qu'il y a comme dieu dans la forêt, ombrageuse et la campagne féconde. Avec ardeur, dans sa virginité, elle adorait la déesse Ortygie. Elle portait une ceinture à la mode de Diane. On aurait pu s'y tromper, la croire fille de Latone, si elle n'avait pas eu un arc de corne au lieu d'un arc d'or. On s'y trompait quand même. Elle descend la colline de Lyrcée, pend la voie. Il atteint la tête. Il a la tête ceinte du pain pointu, et il lui dit. Il restait à Mercure à dire la suite que la nymphe, après prière vaine, fut un lieu écarté qu'au fleuve tranquille du Ladon sablonneux, la voici arrivée. Devant les flots qui empêchent sa course, elle prie que ses sœurs d'eau la changent. Pan, qui pense qu'il presse contre lui Syrinx, tient, au lieu de la nymphe, les roseaux des marées. Il souffle dedans. Les vents qui vibrent dans la flûte font un son léger, semblable à une plainte. Le dieu qui est pris par l'art nouveau de cette voix, par son charme, ce sera notre conversation à toi et moi, dit-il. Il joint par de la cire des roseaux de tailles différentes. Il garde le nom de la fille. Le dieu du Silène allait dire cela, mais il voit que tous les yeux sont tombés, que les paupières sont couvertes de sommeil. Il se tait, tout de suite. Il confirme la torpeur en caressant de sa baguette de soie les paupières lourdes. Sans attendre, de son épée courbe, il blesse Argus l'endormi près du cou, à la tête. Tête qu'il jette, ensanglantée du haut du rocher. Elle tache de sang la falaise escarpée. Argus, tu es par terre. Ce que tu avais de lumière dans tes lumières est éteint. La nuit occupe tes sans-yeux. La fille de Saturne les ramasse. Sur les ailes de son oiseau les pose. Elle garnit la queue des pierres étoilées. La déesse enflammée ne fait pas attendre sa colère. Elle pose l'horrible Érini devant les yeux et l'esprit de sa rivale Arienne. Dans son cœur, elle place d'aveugles aiguillons, l'effraie, la fait fuir par toute la terre. Tu devais être, Nil, le bout de son immense peine. Lorsqu'elle te touche, les genoux posés au bord de la rive, elle se prosterne et haute, cou renversé, lève ce qu'elle peut vers les étoiles, la tête. Dans un gémissement, des larmes, un mugissement de chagrin, elle se plaint, croit-on, à Jupiter. Elle prie pour la fin de ses maux. Lui, il entoure de ses bras le cou de son épouse et lui demande la fin du châtiment. N'aie plus peur, elle ne sera plus pour toi, dit-il, cause de chagrin celle-là. Il ordonne que les marées du Styx l'entendent. La déesse s'adoucit. L'autre reprend son premier visage, devient ce qu'elle était. Le poil fuit le corps, les corps ne diminuent. Le rond de l'œil se serre, la bouche se contracte, les épaules et les mains reviennent. Le grand ongle, séparé en cinq s'évanouit. De la vache, il ne reste rien, mais la blancheur de sa beauté la voici. La nymphe, contente de se servir de ses deux pieds, se dresse, craint de parler de peur de mugir, en gémisse. Elle essaie timidement la parole jusque-là perdue. Maintenant, une foule très nombreuse, vêtue de lin, la célèbre. Maintenant, elle a un fils, né de la semence du grand Jupiter, dit-on Epaphius. Dans les villes voisines, près de ceux de sa mère, il possède des temples. De même esprit et de même âge que lui, Phaéton, né du soleil. Un jour, celui-ci parlait beaucoup, se vantait, tout orgueilleux, de son père Phaébus. Epaphius ne supporte plus. Ta mère, tu la crois sur parole, espèce de fou, gonflé de l'image d'un faux père. Phaéton rougit, réprime la colère sous la honte, puis raconte à Clymène, sa mère, l'insulte d'Epaphius. Ça fait mal, ma mère
Mais moi libre, moi fougueux, je me suis tue. J'ai trop honte. On a pu me traiter. Je n'ai pas pu nier. Si je suis vraiment de souche céleste, donne-moi la marque de ma décence. Attache-moi au ciel. Il dit, il enlace le cou de sa mère, et sur sa tête, sur celle de Mérops, sur les noces de ses sœurs, la supplie de lui offrir le signe d'un véritable père. Ambiguum climen precibus phaetonis anira, mota magis dicti sibi, criminis, utraque caelo, bratia porexit, spectotque ad lumina solis. Par cet astre aux rayons qui tremblent merveilleusement, par lui qui nous entend et nous voit, enfant, je te le jure, de lui que tu regardes, de lui qui tempère le monde, le soleil tu es fils. Si je dis des mensonges, qu'ils m'empêchent de voir, que cette lumière dans mes yeux soit la dernière, ce n'est pas un gros effort de connaître le foyer de ton père. La maison d'où il se lève est voisine de la nôtre. Si tu le veux, va, apprends. Indicat extemplo laetus post talia matris, dicta suave phaeton et concipit aetera mente, aetiopasque suos positosque tosque sub ignibus indos. Sidereis transit patriosque adit in picer ortus.